Bóng đi vào băng cây nó đổ cái này nữa. Thế tôi cây cho cái này. Ai lihat ta. Puilana jotono ani blog lamsago tini ang thangai sogi ka ani colleagues ni sadio sogi mani yagulo ang berai nai kha angke bongni buskang ni gate rokobo phaine bega o jaga je gari rok toni majaga o angke gari roke phai sopoika prayo 17 ta gari tongo aboni logi bor rokbo phaisa masake phai tongo para hasal leboge bisarja tabuk ke chong chalakatal ni rompo obo ke bono sajok lai tongmani haipana bo bisi sajok jaigia tangi ke bono gori kana rok sing purungai tongo ke bini blazer ko compare na nango ni kaisa belaike ang borong ya ti pa setine bono ke purungjak chalakatal to suka tini ke tamsu bo kaisan purungjaka dari masing tungsu punya pano ang bo bono kisa bisa help kaine ga haipana bini kola rok na tikai bono photo post na hade ni saka tarpore hingkai sing dok ni lamduna ni naika angkai nadi tamung tong bino vlog sita ya hai sing tong nadi kisi jaga jati obase teri rijago angkai tini bini bagai ang tini bini bagai salsa body cut po takak de ni sair hoano ang bo tini no puila ni live ni bini lagi tong mani chalakatal ni lagi tong nani angkai ringja pano ano sanai tong masa bini toy po bo sasawi nang bo thang tongo angkai sing tabo angkai finally gari wo kawi thang laika jotono ongkol laika engkau bukan ada gelas chalakatal kok saya tunggu sabai bo tini no pula chalakatal ni kari roko kau nyayo dia anggar bayo kluk kakak bo hingga bini toy besang kakak abuni ya kalau sung paisok peka beri songi parawo obo hingga nokotro balik layo oja kau borok belai kau majo mokjak tarpore kai misti mo kanya nabagai chalakatal no tuali roko itu kluk nango hene ang bo tuali kaisa katal hawai tuali tokluk nika kadi tak misti mo kai manik kan den Mistimu kaimani yagolo kisasa asogoi chalani sajok majagawa asogoi aro pore tei bong ini ti khoknai rok khok maibani yagolo mono tei luriwoi chalakatal bori ketali yagro tei luriwoi tarpore hingka hingkai sambi belaika chalakatal no sajok ni bagai tabuk hingka hingkai chalakatal no sajok ni bagai bini bumbo tlanggoi tongo tei luma jagani abo hingka hingkai bongni bedi naidi belai naito point ti notise thanani nangkat bongni chala sajok mani jagao omono chala kisite sajok ni di bono sung joto ready khai paika ready khai paimani yaglo bong puringa bo ready khai to buka tabuk aisa kaya pai to bui khai jaborok engka bone uklok rok nai di buri rok bo belai gobang ma buni labu khayo apano buri rok ni buku sob somoy ne kwa kwai simena sai tongano te kon sai da borok kwai si bang sai lai tong nai di kono bukhok si thakman rok yakang je phaimani jotoni bukono kwak nok tong ke jotono bedi bisingo hapnani jengkha bongengo khai sekang bariano bedi bisingo dawai payo bari bai chalano sineng roko sadi ingma hangkai sekang o jaga peteng basi khawai naragoi talo se rang liasa khase habriya bongeng khai sekang bari habri wise olo se keteng khawai rang nahanani jenggo ingke ang bo chalani logi no bedi bisingo habai matong kha kaijang ne selabai baksa Ay,
kita reuting kita. Nhanh lên. Đủ á. Vào mà lại cái đó. Bây giờ cô lại chơi nào đi. Đi đây. Hakar ya Zan. Hakar ya. Đó, nó lại chữ đi chả Apa? Nangis lah nangis. बाबुल का घर छोड़ के बेटी पिया के घर चली ये कैसी घड़ी आई है मिलन है जुदाई है Yang push kayaknya. Tunggu di Akhirnya deh. Kalau mah. Yes. Don't worry. We have all the protections. Arus nih bukan dag-dagi. Bin, bos, ayo lu suya kan?